Ӕрӕджы не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Елхоты бирӕхайадон колледж. Уым фембӕлдыстӕм ӕмӕ ирон ӕвзагыл ныхас кодтам уырыссаг адӕмыхатты минӕвар, колледжы студент Дмитрий Лехтеровимӕ. Базонгӕ стӕм Димайы баба, хъуыстгонд механизатор Николаимӕ дӕр. Йе нтыстджын фӕллойы тыххӕй Николай Лехтеров йӕ рӕстӕджы хорзӕхджынгонд ӕрцыд цалдӕр ордены ӕмӕ майданӕй. Уыдис коммунистон партийы дыууын ӕвдӕм съезды делегат. Ныр йӕ фӕлтӕрддзинадӕй хайджын кӕны колледжы ахуырдзаутӕ. Йӕ хъӕбулы хъӕбул Дмитрий та равзӕрста ирвӕзынгӕнӕджы дӕсныйад. Ам Елхоты Лехтеровты бинонтӕ хорз зонынц, нӕ? Фӕлӕ мын куыд загътой, афтӕмӕй уӕ уырыссӕгтыл нӕ нымайынц, фӕлӕ ирӕттыл. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ? Мах дӕр иу гыццыл айрох вӕййы, мах ирӕттӕ кӕй не стӕм. Мӕ дедуйы фыд ӕрбацыди Украинӕйӕ ардӕм, мӕ йӕ цард баиу кодта ирон усимӕ. Мӕ сын райгуырди мӕ деду, мӕ ма йӕм ис иу хо, Оля. Мӕ ирӕттӕ куыд не стӕм, мӕ деду ам райгуырди, ам базӕронди, ирон ӕвзаг ын ссис йӕ мадӕлон. Мӕ бабу дӕр ирон уыд, Таймазты Замирӕ. Мӕ сын дедуимӕ райгуырдысты дыууӕ фырты ӕмӕ иу чызг. Уыдонӕй иу дӕ фыд? Ой, мӕ фыд Мурат. Уыдонӕн дӕр ис ирон бинонтӕ. Сӕ цард баиу кодтой цӕг ирон чызджытимӕ. Едзатимӕ ӕмӕ Дзагойтимӕ. Дӕ фыдыхо та? Мӕ фыдыхо та Айлартӕм. Уый дӕр ирон мой Уый дӕр ирон. Афтӕмӕй Лехтеровтӕ, зӕгъӕн, ис уырыссаг мыггаг хӕссынц, фӕлӕ ӕрдӕг уырыссаг, ӕрдӕг ирон. Кӕнӕ та фылдӕр ирон, нӕ? Лехтеров Нӕ, фӕлӕ лехтертӕ нӕ схонынц. Мах дӕр уже нӕхи ирӕттыл нымайӕм иу гыццыл. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийӕн, Дима, уӕд ды райгуырдтӕ Сахалины, нӕ? Ӕмӕ авд азы онг иронау ӕппындӕр нӕ дзырдтай. О, ӕз райгуырдтӕн Сахалины, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд уым кусгӕ кодтой мӕ нӕ бинонты хсӕн иронау дӕр нӕ дзырдтам, уырыссагау дзырдтам. Ирон ӕвзаг уым никӕм нӕ уыди мӕ кӕимӕдӕр дзурон, уый ничи уыди. Уым скъоламӕ бацыдтӕн Сахалины, фӕлӕ уӕддӕр сӕрды мӕ бабумӕ, дедумӕ рцыдтӕн. Мам сыхы мидӕг уӕддӕр сывӕллӕттимӕ хъазгӕ куы кодтон, уӕд не мбӕрстон, цытӕ дзурынц. Се взаг сын не мбӕрстон. Мӕ та мӕ мадмӕ балыгътӕн мӕ та йӕм кӕнын, мама, ома, йе адӕм цы дзурынц, цӕуылнӕ сын барын ӕз. Мадам, уый у ирон ӕвзаг, дӕхи сахуыр кӕ. Мӕ афтӕ уын зӕгъдзынӕн, ахуыр мӕхи ахуыр никуы кодтон. Ома хъазгӕ кодтон ме мбӕлттимӕ, мӕ сыхы ӕмбӕлттимӕ ӕмӕ куыддӕр мӕхӕдӕг дӕр йӕ нӕ бамбӕрстон, афтӕ сдзырдтон иронау. Ӕмӕ ер Сахалины скъоламӕ бацыдтӕ, уый фӕстӕ ардӕм ралыгъдыстут, нӕ? О, уым хсӕз къласы фӕдӕн ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ ам уже фыццаг скъоламӕ, Элхоты фыццаг скъоламӕ бацыдтӕн. Мӕ ер скъоламӕ куы бацыдтам, уӕд мӕ иронау базыдтай, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй, нӕ? Уӕд ын фенцондӕр и? О, фенцондӕр мын иу гыццыл, фӕлӕ уӕддӕр... Уыйбӕрц нӕ зыдтай, ӕвӕццӕгӕн. Зын уыди бамбарын сӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз ирон ӕвзаг уарзын мӕ, мӕ фӕнды йӕ ноджы тынгдӕр базонын, цӕмӕй мын мӕ царды мидӕг ӕз Ирыстоны мӕ цард фӕнды мӕ Ирыстоны цӕмӕй цӕрон, уый тыххӕй мӕ хъӕуы иронау дзурын. Ӕвдӕм къласмӕ куы бацыдтӕн ам скъоламӕ, уӕд мын афтӕ загътой, кӕд дӕ фӕнды, уӕд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕмӕ урочытӕм цу. Кӕд дӕ нӕ фӕнды, уӕд та ма цу. Мӕ ӕз загътон, цӕуыннӕ. Мӕ ахуыргӕнӕгӕн Ритӕ Шаликоевнӕйӕн стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй мын баххуыс кодта ирон литературӕ базонгӕ. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ мын афтӕ бауарзын кодта, ӕмӕ стӕй дарддӕр конкурсты архайын райдыдтон ӕмӕ иу хатт рамбылдтон ӕртыккаг бынат. Сомвӕрты комбайнмӕ дӕр кӕс, уыдон дӕр ахуыр кӕн. Ай иуӕндӕс азы фӕкуыстон немыцаг комбайныл. Ӕмӕ спыр кабинӕмӕ байгом кӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ кӕд фӕцӕуа, дыууылдӕр сахуыр кӕмӕ. Рацы специальность дӕр зонӕ ӕнцондӕр цӕрӕн у. Ас дӕ зӕрдӕм фӕцӕудзӕн кабинӕ бакӕмӕ, кондиционерӕй алцыдӕр дзы. Лехтеровты бинонтӕ Елхоты хъӕуы цӕрынц тынг рагӕй. Сты уырыссӕгтӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ ирӕттӕй хуыздӕр дзурынц иронау. Сӕ бинонты хистӕр Лехтеров Коля фӕкуыста бирӕ азты колхозы, тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ сарӕзта, тынг арӕхстджынӕй йӕхи вдыста, ӕрыгон лӕппу уыдис, ӕмӕ адӕм иууылдӕр уый кой кодтой, куыд хорз кусы, куыд ын ӕнтысы куыст, куыд уарзы. Ӕмӕ бирӕтӕм уыди фӕзминаг. Фӕлӕ колхозтӕ куы нал уыдысты, уӕд ахӕм специалист ӕнӕкуыстӕй куыд хъуамӕ баззадаид. Ӕмӕ йӕ ӕрбахуыдта мах колледжмӕ кусынмӕ ахуыргӕнӕгӕй, мастер производственного обучения. Ахуыр кӕны суинаг механизатортӕ ӕмӕ сын тынг дзӕбӕх амоны. Скъола девяти кълас куы фӕдӕн, уӕд ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ Чермены профтехучилищемӕ. Мой с отличием фӕдӕн. Мӕ сирайтон колхозы кусын, колхоз Кавказ. Хъуыстгонд мӕмӕ гӕсгӕ нӕ? О. Мам, райдтон кусын, фыццаг сахарӕй куыст кодтон фылдӕр. Уый фӕстӕ надхормӕ бахызтӕн. Уыди механизированный звено. Чызджытӕ дӕр мӕм уыди кусджытӕ, ахуыр кодтой уыдон дӕр трактористтӕ. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдыстай. Уый тыххӕй дӕр ма радзури дыууӕ ныхасы, ма цы басусӕг кӕн. Ну, кӕцы басусӕгӕн. Размӕ цыдтӕн первый место уӕхстон алцыдӕр. Не только колхозы, республикӕты это. Так что... Мадагас республикӕйы дӕр сыдтой, нӕ? Мӕ отмечат дӕр, ордентӕ дӕр мӕм Цавӕр ордентӕ? Орден революции, знак почета, комсомоле там все награды. ВДНХ дӕр мӕм все награды. Ранымайын сӕ нӕй? Ну, бронза, серебро, золото, это ОС колосты, уыдон дӕр мӕм и. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕвдыстай уый тыххӕй, нӕ? Дима, дӕ баба ацы колледжы кусы ахуыргӕнӕгӕй, куыд мын загътой, афтӕмӕй нӕ, ӕмӕ йӕ рӕстӕджы та уыдис тынг хъуыстгонд механизатор. Ды та равзӕрстай ӕнӕнхъӕлӕджы цауты ирвӕзынгӕнӕджы дӕсныйад МЧС-ы куыст, нӕ? Цӕмӕ гӕсгӕ? Гыццылы куы уыдтӕн ӕмӕ ма Сахалины ма куы цардыстӕм, уӕд мӕ фыд куыста пожарникӕй. Мӕм гыццылӕй куы кастон, мӕм тынг диссаг касти йӕ куыст. Ма ӕз мӕхицӕн гыццылӕй загътон, куы сыстыр уон, уӕд мӕ фыды хуызӕн уыдзынӕн. Ма афтӕ рауади. Уырыссӕгтӕн афтӕ ахӕм поговоркӕ ис: яблоня от яблони недалеко падает. Мӕ ӕз дӕр куыддӕр афтӕ рауади мӕ мӕн ахуыр кӕнын МЧС-ы, зӕгъгӕ. Иттӕг хорз. Мон ам уавӕртӕ ис ахуыр кӕнынӕн, зӕгъӕм, кълӕсты ифтонг стут алы хъӕугӕ ӕрмӕгӕй, цӕмӕй ацы куыст хуыздӕр базонат, уый тыххӕй. О, ацы колледжы ис бирӕ кълӕстӕ. Стӕй нын ис тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Уӕдӕ цом ӕмӕ нын уӕ кълӕстӕ искӕцы равдис, нӕ? Хорз, цомут. Индира, нӕ колледжы материалон базӕ у тынг стыр. Цӕмӕй студенттӕ сӕ дӕсниаг хуыздӕр бамбарой, мӕн ахӕм дӕр нын манекен ис, ӕмӕ йыл тренировкӕ кӕнӕм. Мах ын фӕаразӕм искусственный вентиляци легкий. Нӕ ахуыргӕнӕг нын афтӕ фӕзӕгъы, нӕй дзурын искусственное дыхание, уый тыххӕй уый раст нӕу. Хъуамӕ дзурай искусственная вентиляция легких. Мӕ ацы манекеныл мах фӕархайӕм. Афтӕмӕй адӕймаг ныфсджындӕр вӕййы, нӕ? Ныртӕккӕ мын куыд загътай, Дима, афтӕмӕй ацы дӕсныйадмӕ дӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ бӕллыс, нӕ? Фӕлӕ дӕ хистӕртӕ куы базыдтой, дӕ ныййарджытӕ ирвӕзынгӕнӕг уыдзынӕ, уый, уӕд цавӕр цӕстӕй ракастысты уыцы хъуыддагмӕ? Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсын, хуымӕтӕджы куыст нӕу, нӕ? Уымӕн мӕ тӕссаг куыст у. Ма алчидӕр йӕ хъӕбулӕн тӕрсы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Куыд дын загътой, цы дын загътой? Мӕ бинонты хсӕн мӕ фыдмӕ гӕсгӕ сахуыр сты. Уый тыххӕй уый дӕр кусы МЧС-ы пожарникӕй. Мӕ уже ахуыр уыдысты мӕ мӕ мад, мӕ бабу, мӕ, мӕ деду. Мӕ мын загътой, Дима, кӕд дӕ фӕнды, мӕ кӕд дӕ зӕрдӕ дӕ, уырдӕм дӕ Тӕры? Тӕры. Уӕд бацу, мах дын дӕ дӕ ныхмӕ не слӕудзыстӕм. Мӕ дын уый дӕр ныфс радта, нӕ? О, да. Ӕмӕ йе рдӕм куыд кӕсы, нырма студенттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусгӕ нӕма кӕныс, цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ уа адӕймагмӕ, нӕ, йе зӕгъӕм, ӕрыгон лӕппумӕ, цӕмӕй дзы рауайа ирвӕзынгӕнӕг? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕты фыццаг хъуамӕ уа ныфс ӕмӕ зондзинад. Цӕмӕй адӕймаг фыдбылызмӕ куы бахауа, уӕд ма фӕтӕрсай ӕмӕ йын рӕвдз баххуыс кӕнай. Афтӕ зӕгъыс, ома адӕймагмӕ хъуамӕ уа ныфсхастдзинад, нӕ? Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ физикон ӕгъдауӕй дӕр уа цӕттӕ. Ерды дӕхиуыл куыд кусыс, цӕмӕй дӕ фидӕны дзӕбӕх ирвӕзынгӕнӕг рауайа, уый тыххӕй? Мӕ гыццылӕй нырмӕ уарзын спорт. Сахалины ма куы уыдтӕн, уӕд бацыдтӕн каратейы секцимӕ. Уым тренировкӕ кодтон 7 азы. Фӕлӕ стӕй Ирыстонмӕ куы рбатахтӕн, уӕд ам бацыдтӕн секцийӕ футболӕй. Мӕ ма колледжы командӕйы дӕр выступать кӕнын, соревнованийтӕм ацӕуӕм ӕмӕ уым истытӕ рамбулӕм. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, спорт мын мӕ куысты тынг баххуыс кӕндзӕн. Лехтиров Дима у нӕ колледжы хуыздӕр ахуырдзаутӕй иу. Тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ уыцы ӕрыгон лӕппумӕ. У тынг фӕзминаг. Фыццаг бонӕй абонмӕ ахӕм бон нӕ уыди, мӕ Дима цыдӕр хорздзинад нӕ сарӕзта колледжы. Йӕ хорз ахуыры тыххӕй Таймӕзты Артуры стипенди дӕр исы. Тынг бацархайдта ӕхсӕнадон куысты. Колледжы ис тынг бирӕ къордтӕ. Клуб «Патриот», клуб «Волонтер», студсовет ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ алы ран дӕр Дима тынг зӕрдиагӕй ӕмӕ тынг ӕнтыстджынӕй архайы. Димайӕн йӕ куыст алчидӕр уыны. Районы хицауад дӕр, нӕ ахуырады министрад дӕр ӕмӕ йӕ сминӕвар кодтой нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламентмӕ ӕмӕ уым дӕр архайы. Ӕппӕтӕй фыццаг мӕ фӕнды зӕгъын бузныг уыцы адӕмӕн, сӕ хъӕлӕс мын чи радта, выборты куы уыди фӕсивӕдон парламентмӕ, нӕ районы администрацийӕн ӕмӕ ахуырады министрадӕн. Ӕхсӕнадон куыст бирӕ уарзын. Колледжы райдыдтон кусын фӕсивӕдимӕ, студенттимӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы. Мӕ дарддӕр фӕнды фӕсивӕды парламенты дӕр акусын мӕ районы фӕсивӕдимӕ, цӕмӕй сӕ хъуыддаг размӕ хӕссон мӕ сын ме ххуыс сӕ кӕм хъӕудзӕн, уым сын баххуыс кӕнон. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕхӕдӕг дӕр бирӕ цӕуылдӕр сахуыр уыдзынӕн. Дмитрийы фӕсивӕдон парламентмӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕнтыстджын ӕрыгон лӕппу у. Бирӕ мадзӕлтты архайы, тынг бирӕ йын бантысы. Йе зӕгъӕм ис ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс «Большая перемена» ӕмӕ республикӕйы колледжты ахуырдзаутӕй ӕрмӕстдӕр Дима бацархайдта гом ацӕз ӕмӕ бахӕццӕ финалмӕ. Дарддӕр мӕ тынг фӕнды зӕгъын, ис ахӕм фестиваль, уый дӕр ӕппӕтуӕрӕсейон фестиваль у. Уым дӕр архайынц студенттӕ, скъоладзаутӕ алы рӕттӕй, алы республикӕтӕй. Фестиваль хуыйны «Мы вместе», фӕцӕуы Анапӕйы алы аз дӕр. Ӕмӕ мах уым бацархайӕм. Дима у нӕ командӕйӕн йӕ сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхи тынг дзӕбӕх равдисӕм. Уыцы фестивалы алы адӕмыхӕттытӕ февдисынц сӕ культурӕ, сӕ традицитӕ. Дима йӕхӕдӕг кафгӕ дӕр ракӕны, мастер-класстӕ дӕр скӕнӕм, ирон бӕгӕны куыд кӕнгӕ у, кафын куыд хъӕуы, уыдӕттыл сӕ фӕахуыр кӕны. Куы рацӕуӕм фыццаг бон, уӕд кувгӕ дӕр скӕны Дима, мӕ тынг рӕсугъд кувы. Тынг бирӕ курдиатджын у ацы лӕппу, тынг курдиатджын. Димайы хуызон ӕрыгон лӕппутӕ ӕртӕккӕ тынг бирӕ нӕй. Иннӕтӕ дӕр ӕм кӕсынц, ахуыр кӕнынц уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ нӕм ахӕм кӕстӕртӕ бирӕ уыд. Дима, уырыссаг уӕвгӕйӕ ды дӕхи нымайыс ирон лӕппуйыл, нӕ? Не взаг та дӕ мадӕлон ӕвзагыл. Зӕгъ-ма, уый дӕ бабамӕ хъыг нӕ фӕкӕсы? уӕддӕр алчидӕр фыццаг йӕхи уидӕгтӕ нымайы, нӕ? Йӕхи адӕмы нымайы. О, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ мӕ фыд мӕ мӕ деду дӕр сӕхи нымайынц ирӕттыл. Уымӕн мӕ нӕ мадӕлтӕ сты ирӕттӕ. Мӕ мад дӕр ирон у, мӕ фыды мад дӕр ирон у, ӕмӕ ма мӕ дедуйы мад дӕр уыдис ирон. Нӕ хӕдзары дӕр фӕдзурӕм иронау, фӕлӕ ӕз мӕ цард ӕнӕуырсаг ӕвзагӕй дӕр не мбарын. Уый тыххӕй мӕ уырсаг адӕмимӕ зонгӕ дӕн, ӕмбӕлттӕ мын ис, мӕ зонгӕтӕ уым цӕрынц. Мӕ уырсаг ӕвзаг ме взаг уӕддӕр. Дӕлӕ кӕнай, уӕлӕ кӕнай, уӕддӕр нӕ. Стӕй Уӕрӕсейы цӕргӕйӕ махӕн уырыссаг ӕвзаг у, ердон дӕ мадӕлон ӕвзаг у, ӕргом зӕгъгӕ, уымӕн мӕ уырыссаг мыггаг хӕссыс, нӕ уырыссаг адӕмхаттӕй дӕ. Фӕлӕ махӕн та Уӕрӕсе чидӕриддӕр цӕры, сӕ адӕмыхӕттытӕ, уыдонӕн не ппӕтӕн дӕр уырыссаг ӕвзаг у дыккаг ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаджы хуызӕн. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, Ирыстоны бирӕтӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг фӕрсӕй-фӕрстӕм лӕууынц. Сӕ фылдӕр хайын та уырыссаг ӕвзагмӕ сӕйрагдӕр у. Мадӕлон ӕвзаг хъыгагӕн ферох кодтой, афтӕ та не мбӕлы. Хорз, ерма ахӕм фарста дӕр, зӕгъӕм, уырыссаг лӕппу Дима Лехтеров иронау куы сдзура, уӕд адӕм нӕ бадис кӕнынц, чи нӕ дӕ зоны, уыдон? Ну, Елхоты мӕ зонынц, кӕй иронау зонын дзурын, ма ам уже афтӕ дис ничи кӕны. Фӕлӕ иу хатт колледжы форуммӕ цыдыстӕм, мӕ уым регистраци куы кодтон, уӕд хъуыди мӕ паспорт раттын. Уым регистраци бадтысты чызг ӕмӕ лӕппу ирон. Мӕ сын мӕ паспорт дӕтты, мӕ чызг кӕсы мӕ уырыссаг мыггаг, уырыссаг ном, ӕмӕ ноджы мӕ пропискӕ Сахалинӕй нӕу, мӕ уый дӕр бакасти. Мӕ йе мбал мӕ дзуры, цымӕ, дам, Сахалин та кӕцы ран и? Мӕ ӕз дӕр иронау йӕм дзурын, Сахалин у Японийы раз. Мӕ чызг нӕ йӕ зыдта, ома уырыссаг лӕппу куыд хъуамӕ дзура иронау. Мӕ иу гыццыл бафсӕрмы и, мӕ мӕм ницыуал не сдзырдта. Дӕуӕн дӕ мыггаг у Лехтеровна, мемӕ дзурыс ирон ӕвзагыл. Ер дӕуӕн ирон ӕвзаг дӕ царды цы у? Ӕнцондӕр мын у дзурын уырыссагӕй. Ӕнцондӕр. Адӕймаг стараться кӕны, цы ӕвзагы хуыздӕр зоны, ууыл дзуры. Хъуыды дӕр иронау кӕныс? Уӕдӕ. Ирон ӕвзаг, дам, Елхотӕй дарддӕр нӕ хъӕуы. Куыннӕ хъӕуы? Елхоты цӕрӕг та куыд хъуыды кӕны? Куыннӕ хъӕуы, дӕхи взагӕй ӕмӕ куыд зӕгъай Елхотӕй дӕр. Уый дын мӕ хортӕ дӕле цӕры. Уӕрӕсе? О, мӕ иронау мын хорз дзуры. Уый дӕр уырыссаг нӕ, фӕлӕ иронау ӕвзаг нӕ, фӕлӕ дзы ахӕм ирӕттӕ уыди, нӕ, мӕ иронау нал зоны. Уый цавӕр ирон уыди? Курильские острова, уым мӕ уырыссагау сахуыр и. Мӕ хо та постинститутмӕ ныххаудта, ӕмӕ уже уӕдӕй мӕ иронау дзуры. Кӕм цӕрай, уыцы взаг хъуамӕ дзурай, фӕстӕ та иннӕтӕ дӕр сахуыр кӕн. Уый ӕвзӕр нӕу, бирӕ адӕм имӕ цалдӕр ӕвзагы зоны. Уый хорз нӕу. Уый хорз у, нӕмӕнг афтӕ. Нӕ программӕ Дима хуыйны «Не взаг сӕ хӕзна». Уӕдӕ куыд зӕгъӕн ис, уырыссаг лӕппу Дима Лехтеровӕн ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Не взаг дӕр, нӕ культурӕ дӕр у мӕ хӕзна. Кӕм хъӕуы, уым акафдзынӕн, кӕм хъӕуы, ракувдзынӕн, кӕм хъӕудзӕн, ӕгъдау ратдзынӕн. Ӕз мӕхи кӕмфӕнды дӕр уон, нымайын ирон, мӕ ирондзинад хӕссын размӕ. Уӕдӕ бирӕтӕ та Дима афтӕ нымайынц, ӕмӕ ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. О, кӕд мӕн уырыссаг лӕппуйы ирон ӕвзаг хъӕуы, уӕд ирон адӕм куыд хъуамӕ ма хъӕуа? Елхотӕй дарддӕр ис ӕнӕхъӕн республикӕ. Уый та у наци. Адӕм хицӕн кӕнынц ӕвзагӕй. Ӕмӕ куыд хъуамӕ фесӕфа Къостайы, Абайты Васойы, Гергиты Валерийы, Ксантийы ӕвзаг? Цалынмӕ нӕ хистӕртӕ, нӕ кӕстӕртӕн иронау дзурынц, уӕд не взаг никуы фесӕфдзӕн. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Царды дын бирӕ бантысӕд.